Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Awakka ati kitai, awakka runding kitai dipenuhi ulih Roh Kudus, dipenuhi Jaku Tuhan. Aku berasai gaga ati sekali da ngenataika pesan Tuhan, firman Tuhan ngagai kitai semua. Terima kasih ngagai iya ke udah subscribe enggau viewer-viewer ti ke bukai. Kitai ulih share ngagai orang bukai. Laban tu ti tekeka Tuhan ngagai kitai ngerembaika perintah Tuhan di dunya baka di serega. Amen. Nyadi aku ka ngemai kitai berandau pasal bepangan enggau dunya, bekaban enggau dunya. Reti nya bisi kaul enggau dunya. Aram kitai meratika ba bup James ba empat ayat satu sampai enam. Nama utai ti ngasuh kita beperang ngelaban pangan diri? Nama utai ti ngasuh kita belaya? Kati utai nya enda datai ari mayuh macham pengingin kita ti beperang dalam kita? Kita ingin ke deka bempu utai, tang kita nadai bulih utai nya. Nya alai kita munuh orang. Kita inginka utai tang enda tetulihka utai nya. Nya alai kita berebut lalu belayaka utai nya. Kita nadai bulih utai laban kita enda minta ari Allah Taala. Kita minta tang kita enda nerima laban juluk ati kita salah. Laban kita minta utai nya kena kita ngelantangka diri. Kita tu orang ke enda tetap ati. Kati kita enda nemu enti kita bepangan enggau dunya, kita beremunsuh ngelaban Allah Taala. Nya alai barang sapa ingin deka bepangan enggau dunya, deka nyadi munsuh Allah Taala. Kati kita ngumbai Bup Kudus nyebut utai ngapa lebuh iya nyebut, Allah Taala balat lelengauka roh ti udah diasuh Iya diau dalam kitai, tang Iya meri pengasih ti besai agi. Nya kebuah Bup Kudus nyebut, Allah Taala ngelaban orang ke sumbung tang ngayanka pengasih ngagai orang ke baruh ati. Ba Bup John ba empat satu sampai enam, Jesus ditu mandangka jaku iya awakka kitai mereti, awakka kitai berunding nama kebuah Jesus tu tadi madahka bansa tu. Amen. Nama kebuah kitai besampi kitai enda tetulihka utai. Kitai minta tanda nerima nama utai ku kitai. Kitai minta ba Tuhan tang kitai enda bulih. Engka sampi ku tu salah. Engka jaku ke disebut ku ngagai Allah Taala tu tadi salah. Amen. Tenda nerima. Nama kebuah ku Jesus madah tadi juluk ati kita salah laban kita ngena semua utai tu semina ka ngelantangka diri empu aja. Kingat, Jesus enda ngelantangka diri empu iya lebuh iya ada ba dunya. Ari mit iya ngerejaka pengawa apai iya sampai umur iya 30 lebih. Amen. Dalam dua puluhan ke nya iya ngerejaka pengawa apai iya. Nyadi kitai ulih meretika semua pengawa Tuhan nya tadi udah ditulis ba Bup Kudus. Amen. Udah ditulis ba Bup Kudus. Nyadi utai nya enda tau enda nyadi. Uji kitai meratika lebuh maya iya besugang besampi ba Taman Getsemani. Pengudah sida iya tadi nama nya bisi makai bersama-sama sida iya tadi perjamuan kudus. Udah nya tadi sida iya ngagai siti tempat iya nya Taman Getsemani. Dia Jesus ditangkap menyadi dalam Kristus ketegal nuan enggau aku. Ketegal penyalah nuan enggau aku. Ukum ti patut enggi kitai aku favourite verse aku Yesayah bab 53 ayat tiga sampai empat. Ketegal nuan enggau aku, ketegal dosa kitai, ukum ti patut enggi kitai udah diberi ngagai iya. Udah nama nya udah dikira iya magang nya tadi. Aku mayar ku iya. Lebuh iya mayar nya secara tidak langsung iya ngaga jalai ke kitai. Betul. Aku nerima kita, aku nemu nama ti patut digaga aku. Tang aku udah ngagai jalai ke kita sebedau kita nemu nama ti gaga aku. Reti nya sebedau kita idup, iya udah ngereja pengawa nya. Sebedau kitai ka nerima iya, sebedau kitai enda nerima iya, iya udah nemu dulu. Aku mesti ngaga jalai tu. Pia dosa nya sekali pansut, pia meh pemendar kekudusan nya pan sekali pansut. Tu meh utai ku Tuhan madah ngagai kitai. Nyadi nama te ku iya ditu tadi tang iya meri pengasih ti besai agi ku iya. Nya kebuah Bup Kudus nyebut Allah Taala ngelaban orang ke sumbung tang ngayanka pengasih ngagai orang ke baruh. Laban Jesus tu pengasih menyadi dalam Kristus. Tua tegas enggau pengawa tua enti nadai pengasih nya tadi kusung. Au, tua beriman tang lebuh tua enda ngaga pengawa nunjukka tua beriman nya tadi pengawa tua kusung. Iman tanpa perbuatan adalah kusung. Kitai mesti ulih ka merati ke utai bansa tu. Amen. Penting inya tadi desire keinginan kitai ngagai Tuhan. Sitan keterubah iya, iya enchuri keinginan kitai ti udah diberi Roh Kudus. Iya ulih enchuri nya laban iya tepanggai ba nuan enggau aku. Enti Jesus udah meri ku keinginan, aku patut ngereja pengawa iya. Aku enda patut merening ke belakang. Jesus madah barang sapa merening ke belakang, iya enda patut. Iya enda ulih nitihka aku barang sapa merening ke belakang. Amen. Nya alai pengawa Jesus tu tadi semampai belansung. Au. Enda ngetu semampai belansung. Nya alai iya madah, Nuan idup di dalam aku, aku idup di dalam nuan. Pinta aja sebarang utai di dalam nama Apai nengah nama aku Jesus, semua utai nya diberi aku ngagai nuan. Amen. Jesus enda ulih dikemula laban roh iya bisi ba kitai. Amen. Kitai diseal, dichup kitai tu tadi roh iya bisi ba kitai. Nyadi lebuh kitai betunga ila enggau Tuhan kitai diakim, kitai enda ulih bula ke Tuhan. Betul kitai ulih bula ngagai pangan diri agi bini laki kitai enggai bepeda. Jesus empu pun madah, enti nuan enggai meda siko pun orang nuan agi dalam pemetang. Jesus enda ngira berapa lama nuan ba church, berapa lama nuan nyembah aku, ketegal siti aja enggai meda orang bukai. Nuan agi dalam petang, aku agi dalam petang. Nya alai standard Tuhan tu tinggi mesti ka dipimpin oleh Roh Kudus. Amen. Kitai mesti ka mulai kediri selalu ngagai Tuhan kitai. Betul pegila lusa kitai ulih silap tang Jesus tetap Jesus. Iya ngampunka kitai tang ukai ketegal nya kitai ngambi kesempatan Jesus agi ulih ngampunka aku nyadi pegila lusa aku ngaga penyalah baru. Enda. Jesus enda ulih dikemelika kitai. Amen. Enda ulih dikemelika kitai. Enti nya utai ke diulih kitai nya meh dinempu kitai. Takar ke utai ti ulih kitai nya tadi sebuan nya aja. Sebuan nya aja mempu kitai. Enti tuan nadai tetulih ke utai, nadai tetulih ke utai tu pia iya. Amen. Enti tuan ngaga utai manah, reti nya tuan dibalas enggau manah. Enti tuan ngaga utai ti kejai ba dunya, reti nya tuan dibalas enggau pengenyai. Balas enggau diukum ulih Tuhan. Semina iya aja ulih ngukum kitai. Uji kitai meratika ba Amsal 20 ayat 22. Amsal chapter 20 ayat 22 enggau Ibrani bab 10 ayat 30. Semina aku ulih ngakim kita. Nama kebuah kitai enda ulih ngakim orang? Laban kitai tu sama dipeda Tuhan. Amen. Kitai nadai kuasa ngakim. Kitai ukai Tuhan nyadi dalam Kristus. Amen. Nya alai lebuh kitai bepangan enggau dunya, lebuh kitai bekaban enggau dunya, Jesus enggai meda utai ke bansa nya. Amen. Jesus ukai ka membenci kitai. Tang pengawa ti digaga nuan enggau aku tu ti ngasuh iya surut. Surut ukai ketegal iya takut laban iya kudus. Nuan udah bedosa, aku udah bedosa. Nya alai iya surut. Nya alai iya enda memunyi. Nya alai lebuh nuan enggau aku besampi, iya baka ke nadai dia. Tang iya enda memunyi di dalam nuan enggau aku. Iya ka meda nuan begeni gaya. Enti iya ka ngaga nuan tu kiba kanan, ulih tang nuan baka robot, aku baka robot. Tang laban iya meri kitai bisi pilihan menyadi dalam Kristus. Nya malai orang selalu nyebut hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah peluang untuk engkau dan aku kembali kepada Tuhan. Amen. Kitai enda nemu kemaya kitai tu didamai Tuhan. Tang nama utai ketemu kitai iya nya tadi kitai bisi pengidup ti meruan enti di dalam Jesus. Sitan ulih meri tu penyakit, sitan ulih meri tuak duit, sitan ulih meri tuak gaga tang utai nya semina enda lama aja. Makin tu nemu pengawa sitan, makin tua tetagih. Makin tua nemu pengawa sitan, makin tua enda bepuas ati. Makin tua nemu, nya prinsip iya, makin tua nemu enchuri, makin tua enda puas ati. Nya prinsip iya. Mereti kitai? Nyadi, awak kitai nemu, amen, kitai anang salah. Anang salah jaku, anang salah pengawa. Laban semua utai ari ati magang. Ari runding proses iya udah nya ari mulut iya keluar menyadi dalam Kristus. Dari buah nya lah engkau mengenal mereka. Nyadi utai tu senang aja laban Jesus udah madah ke kitai. Au ari buah aja kitai ulih mereti ke orang nya manah ataupun enda. Nya alai kitai enda tau bepangan enggau dunya. Reti bepangan enggau dunya tu tadi iya nya nama-nama aja utai ti ngelaban Allah Taala, pengawa ti nyimpang ari jalai Allah Taala, ataupun roh jai, ataupun pengawa ti betentang ngelaban kedeka Allah Taala. Mereti kitai, dunya tu bermaksud nama-nama aja utai ti ngelaban Allah Taala, pengawa ti nyimpang ari jalai Allah Taala, roh ti jai tauka pengawa ti betentang. Ngelaban ke deka Allah Taala. Nyadi ari maksud ti kebukai tauka reti kebukai iya nya tadi utai nya ngelaban peneka Jesus. Amen. Iya ulih baka orang ke dikuasa tauka dipengaruh ulih roh jai tauka tadi Kitai ulih meratika nya dalam konsep roh jai, dalam konsep roh jai, dalam konsep uhh konsep nama nya tadi uhh kitai mensia tu. Amen. Kitai mesti nemu nya. Tiap mensia iya enda ngaku nya Tuhan uhh iya ngereja pengawa iya kediri iya enda nerima Tuhan ari mit sampai ke diatu iya agi dibaruh kuasa sitan. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu konsep ti masa tu. Nyadi kitai enda tau bepangan tauka bekaban senang aja ku madah enda tau betulak ansur enggau pengawa dunya. Dunya enggau keinginan iya empu. Keinginan iya opposite betentangan ke enggau keinginan Tuhan kitai. Nya alai kitai mesti ka berhati-hati dalam pengidup kitai. Beridup meh baka ke sehari tu Tuhan nemu tu pegila nadai. Amen. Gaga meh baka ke sehari tu tu pegila nadai. Amen. Beridup meh ke Jesus, titih meh Jesus sepenuh ati, sepenuh pikir enggau sepenuh semengat. Baru nuan meda utai nyelai dalam pengidup nuan. Baru nuan ulih meda perubahan besai dalam pengidup nuan. Ukai nuan ulih ngubah diri empu. Enda ulih. Bini nuan enda ulih ngubah nuan. Laki nuan enda ulih ngubah nuan. Duit enda ulih ngubah kitai. Ku aku tu tadi lebuh tu ka nitihka perintah Tuhan. Utai ke bisi iya ke dikembuan tua ke diatu enda ulih ngubah kitai. Amen. Kitai nemu perintah Allah Taala tu tadi semampai meruan belama iya. Nyadi tua mesti ka nemu jalai ngagai perintah Allah Taala nya tadi mesti ka ngena Jesus. Aku meh jalai pemendar enggau pengidup. Amen. Nadai siko orang ulih ngiga apai, nuju apai enti enda nengah aku. Amen. Baka aku nyebut ngelama tu, ukai nengah pastor, ukai nengah maria, ukai nengah bishop, ukai nengah orang bukai, nabi. Ukai. Amen. Kitai mesti ka selalu mereti ke utai beza nya. Ami kitai nemu deh. Pikiran kitai tebuka. Nyadi, anang sekali-kali betulak ansur enggau dunya. Anang sekali-kali betulak ansur enggau bala sitan, enggau betulak ansur enggau bala ejen sitan laban sida tu penuh enggau dengki, penuh enggau penganu, penuh enggau pemula. John bab sepuluh ayat sepuluh, Sitan datai deka ngerusak, enchuri enggau munuh. Jesus datai laban iya ka ngeredakka pengawa nya. Nama kebuah tu takut? Abih Sitan tu ulih munuh, munuh tubuh tu aja. Udah nya tua terangkat debai Jesus, ulih kena iya munuh aruh tua. Enda ulih. Orang ke di patut dikenangi, diketakutka kitai iya nya Jesus ti ulih nyerara semengat enggau tubuh. Nya nama utai ku aku ari tadi. Nya pemendar ke disebut aku ke diatu nya. Amen. Nyadi, nama kebuah Jesus madah baka nya? Uji kitai mereti, kitai ngemendarka diri empu nerima pemeri dunya tauka betulak ansur compromise. Lebuh dunya meri kitai offer, aku meri kita pekerjaan manah. Amen. Tuan nemu tuan ngelala Tuhan. Tang lebuh ji uhh lebuh sitan tu ngena orang bukai kena ngelaban tua, iya meri tu gaji tinggi. Iya meri tua pangkat. Udah nya iya meri tua PC. Betul. Ko tua puji Tuhan gaji tua sampai 6 7 ribu, 13 ribu, 15 ribu sebulan. Tang tua enda nemu ba belakang cherita iya tadi tua aus akan Tuhan. Ba belakang cherita nya tadi ba belakang iya ke bendar iya amat tua sunyi. Amen. Iya ke bendar iya amat Roh Kudus nganti nganti senganti nganti senganti Roh Kudus. Nya ke bendar iya amat. Nyau tai keka sitan. Iya ngasuh kitai busy ni nangkat ulih. Iya ngasuh kitai tu tadi kerja ni nangkat ulih sampai sakit sampai ka belaya enggau laki bini menyadi dalam Kristus. Tu nama utai ku aku. Sitan tu iya mayuh strategi. Amen. Nya dikumbai dunya. Ya. Dunya sepiak ku kitai. Enda betul dunya nya. Amen. Nya alai lebuh kitai bepangan, lebuh kitai bekaban, lebuh kitai jadi enggau orang peda manah-manah menyadi dalam Kristus. Laban iya ulih mempengaruhi kitai enti kitai enda kuat dalam Tuhan, enda tegap dalam Tuhan. Amen. Mesti ka selalu besampi kitai menyadi dalam Kristus. Ukai semina nya aja, ati buta semina ka utai ke ba dunya aja. Nyadi Kitai nemu lebuh Jesus iya ba padang gurun 40 hari 40 malam nyadi iya rapal. Sitan nemu enti nuan anak Allah Taala awak ke batu tu nyadi ti dempa. Tang disaut Jesus mensia ukai semina beridup enggau roti aja tang ngena jaku Tuhan. Mensia ukai semina beridup enggau roti aja. Tang ngena jaku Tuhan. Empai puas ati Sitan. Enti nuan sanggup nyembah aku, aku meri nuan semua utai ba dunya tu. Nadai iya nemu sapa ngaga dunya. Tuhan ti ngaga dunya. Ukai iya, iya ngamuk ngapa Sitan. Amen. Enda dia nguji ka ngemula Jesus. Jesus dini ulih ke mula ke iya. Amen. Udah nya dibai iya ngagai tempat tinggi. Ngasuh Jesus nyemuai diri. Awak ke malaikat nuan enggau nuan. Awak kaki nuan enda enda teratur enda pedis enda nama. Tang nama ku Jesus anang nguji Allah Taala nuan. Dalam maksud iya ke bukai reti ke bukai Jesus nya Allah Taala nya. Amen. Dini nya ulih sesengapa? Ku Jesus madah, Enti aku enda ngemendarka diri empu ku tu mati ketegal nuan enggau aku, aku sigi enda mati. Nadai siku orang ulih nyabut nyawa aku. Amen. Tang ketegal pengasih aku, aku ngerebahka diri empu. Aku galika diri empu. Aku nyungkulka diri empu. Aku malaika diri empu ba tanah. Nama kebuah ketegal nuan enggau aku? Aku mesti mayar rega nya. Rega nya ukai baka rega kitai terima sebulan. Rega nya bekeni rega nya. Darah bayar darah nya. Kitai tu enda chukup enti dibayar au. Tu iya empu mayar ngena darah iya empu. Nama agi ti dipinta kitai. Amen. Nya alai ku iya madah ba James tadi, bup James, kita besampi tang kita enda bulih. Udah nya iya madah uhh kita besampi udah nya lagi kita ka ngelantang kediri empu aja, ku iya. Amen. Udah nya tadi iya bisi nyebut orang ti tinggi ati dikemaruhka, orang dikemaruhka ditinggika laban pengasih Tuhan. Bisi ba Tuhan siko aja nyadi iya nemu bekeni gaya iya ngereja ke pengawa iya. Amen. Kadang-kadang utai enda disadang utai ke digaga Jesus kitai tu. Amen. Tang kitai minta mina dikena ngelantang ke diri empu aja baka ke udah ku madah tadi. Nyadi juluk ati kitai salah udah dipadah ke ba bup ba James tadi enggau enda tetap ati menyadi dalam Kristus. Pengawa enda tetap ati tu enda taluk. Amen. Siti utai paling pedih lebuh kitai nitihka Jesus. Kitai nitihka Jesus ukai ketegal emosi, ukai ketegal runding. Tau nama nya ukai ketegal uhh ati kitai mega. Tang ketegal kitai taluk enggau jaku iya. Amen. Ketegal kitai taluk enggau jaku iya. Tu mih kebuah iya amat. Ukai senang. Au. Enda tau enti enti ulih sigi enda tau ti nya kitai. Enda tau lapang kitai, kitai mesti ka ngereja ka pengawa Tuhan. Nya malai iya madah kita di dalam aku, aku di dalam kita. Kitai di dalam Tuhan 24 jam. Amen. Enggau Tuhan di dalam kitai pan 24 jam. Amen. Nyadi ko iya ditu madah ba Matthew bab 6 ayat 21. Laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Menyadi dalam Kristus, bepangan enggau dunya, reti nya kitai be compromise kitai betulak ansur enggau pengawa sitan. Chunto iya kitai, kitai kereja sitan meri kitai duit mayuh ngambi kitai senang lantang kediri empu aja. Ukai ka ngelantang ke Tuhan, ngelantang kediri empu aja. Udah parai baka ni ka ngelantang kediri empu. Nadai. Din metua. Ba nama nya ba lautan api. Enda nyalah baka ku selalu madah baka gunung berapi. Mandi ba gunung berapi. Baka nya eh menyadi dalam Kristus sema jaku. Ukai nyamai nyamai nya. Nyadi enti ati tua ba dunya reti nya tua ngereja ka pengawa dunya. Dunya nya mih pengaya tua. Tang enti ati tua ba Jesus reti nya tua ngereja pengawa Jesus, Jesus nya mih harta tua. Nya alai. Ba bab Matthew bab enam ayat 21 tu favourite verse aku. Amen. Favourite verse aku. Siti da tadi nya iya nya Isaiah 53 enti enda silap aku ayat 3 sampai 4. Amen. Ngambi kitai nemu ketegal aku enggau nuan selalu kingat ke, selalu kingat ke dalam runding kitai. Amen. Ketegal ati nya tadi tua salah engkah deh salah engkah iya. Nya ngujung ke penusah deka nuntung kitai laban kitai enggai ngiga Tuhan. Amen. Ti tu engkah ati tu ba dunya reti iya tu laban laban Tuhan tu. Laban utai tu nadai ba tengah-tengah au. Jesus manah sitan jai. Nyadi aku ka betengah-tengah. Enda ulih. Enti aku enggau Tuhan, aku ngelaban Sitan. Enti aku enggau Sitan, aku ngelaban Tuhan secara tidak langsung. Nama kebuah? Laban jaku nya deh, jaku. Jesus tu jaku. Ti jaku tu manah dikemendarka Jesus, ti jaku tu jai dikemendarka Tuhan, eh dikemendarka Sitan. Sorry. Nyadi, nya alai baka dulu kelia suba, bisa jaku orang tuai bisa, ukai bisa. Laban kitai tu kadang-kadang pedih ati lalu ngeluarka jaku sesengapa. Nya meh kena kitai muka pintu sitan lalu masuk ke dalam lalu ngasuh utai nya amat. Anang mingkai nya telih lagi. Tak sigi amat, tak lu telih. Bisa jaku ku, ukai jaku nuan bisa. Sitan ti enggau nuan dia. Peka nya iya laban lebuh kitai nganu laban penganu tu kitai pemarah enda ulih ngereja ke pengawa Tuhan. Nyadi enti nyema enda ulih ngereja ke pengawa Tuhan iya nya pintu sitan nya. Amen. Nya dalam bup kudus madah pemarah tauka pemangah enda ulih ngereja pengawa Tuhan. Amen. Nya alai laban kitai enda ngiga Tuhan runding kitai enda sebaka. Enda sebaka. Orang ke betuaika Tuhan enggau orang setengah-setengah tauka suam-suam kuku nya enda sebaka. Enggau orang ke enda nemu sekali, ari jaku kita ulih meratika enda tidak akan sama, enda sebaka. Nyadi, ati udah enda sama tuju. Amen. Udah ga enda sebaka runding, ati udah enda sama tuju ga agi baka ni ka begulai. Amen. Diri menyadi kaban belayan laki bini baka ni ka begulai enti runding tu udah enda sama. Dia aja kitai ulih meratika dulu sebedau tai ke baruh kin. Amen. Nyadi udah nya tadi laban kitai enda ngiga Tuhan, kitai menting ke diri empu aja. Majak ke diri empu aja. Ajak aja nya kin. Ka ngelantang ke diri empu. Ku Jesus madah, laban kita ka ngelantang ke diri empu nya kitai tu enda bulih utai. Laban ngelantang ke diri empu tu ukai dalam list iya. Ngereja ke pengawa aku baru list iya. Nyerah ngagai aku baru list iya. Nya tai ku Jesus nya tadi. Nyadi, pia mega ngembuan ati ti tinggi. Tu biasa, tu sigi pengawa sitan, sikap sitan, attitude sitan, ciri-ciri sitan. Sigi bisi tu sida, tetap bisi. Nyaga meruah diri aja sereta nadai ngira ati orang bukai baka anak diri empu. Menyadi dalam Kristus. Lebuh kitai udah jadi ngurang melaki bini. Ti nitih kiamat kitai nanya anak kitai bekeni gaya pengidup pengelama tu bekeni gaya nya bekeni tu anang kitai meda iya udah bisi nya udah bisi tu tadi kitai ngelepas tangan pia aja kitai udah ngaih kiruh agi. Amen. Salah. Kitai mesti ka ngambi berat ngagai anak kitai. Biar pan kitai tuai langai bekeni pan kitai tanya bekeni gaya kehidupan duai deh bekeni gaya nama nya tadi bekeni gaya uhh anak anak kita sebuat Bekeni gaya uhh ari segi duit kitai mayuh lah mayuh macam. Kitai bisi hak nanya utai pasal nya bah. Kitai ka nemu bekeni gaya feedback tindak balas tauka bekeni gaya tanggungjawab utai nya patut ditanya apai indai enda ngira tuai biak ti nitih iya. Anang meda iya udah jadi semua nya kitai ka ngelepas iya. Aku bejaku begitu ambi ke banding aja chuntoh aja. Au. Kadang-kadang nya kitai tadi kelalu ka nama nya nama kati ku kitai madah kelalu ka nyaga meruah diri empu tang bekeni enggau anak kitai deh. Laban utai begitu asal iya kaul rapat tentu iya begulai enggau ati. Enti ati tuwa sama tanggungjawab tuwa keriti manah. Tang enti ba ati tu tadi ba pun iya amat sigi ba ati. Penyun ati tu udah enda betul, tanggungjawab udah enda betul. Nibuh disebut ke bukai kin, sigi enda betul. Ari ati dulu. Amen. Melaki bini ari ati, Tuhan enggau aku mesti ka ari ati dulu. Baru ku bisi desire diberi Roh Kudus, baru ku ngereja ke pengawa iya. Pia mega kitai ke udah Melaki bini nya pan sama konsep iya sama aja. Amen. Ngambi kitai nemu menyadi dalam Kristus. Ya, Jesus pan selalu nanya kitai ari jaku iya. Amen. Aku enda kala ninggalka kita. Giga dulu perintah Allah Taala, kerajaan Tuhan, baru utai ke bukai ditambah ngagai kita. Aku tetap enggau kita ba pengujung dunya, ku Jesus. Biar pan dunya tu lenyau, siti pun jaku aku sigi enda lenyau, ku Jesus madah. Jesus pun semampai nanya kitai. Kitai tu anak iya. Kitai kitai selalu ditanya Jesus. Amen. Kitai besampi. Kuasa bisi ba kitai nyadi kitai nemu bekeni ka ngena utai bansa tu kini tunga kuing kitai au. Anang tunga kuing kitai ba madang melai ba nama nya bisi bisi nyebut enta deh tesat madang melai tesat madang kelapa mung utai anang. Amen. Enda manah utai bansa nya. Anang tesat kitai. Betul dulu kitai tesat ke pedih agi ba pun kelapa pedih amat tesat. Ba madang bungai, tang diatu kitai udah tetemu ke Jesus, badu tesat agi. Amen. Ngiga Jesus kitai, badu tesat agi. Nyadi pengawa ti nyebut nya tadi salah. Nama kebuah? Tua enda nemu bekeni gaya ti baka nya tadi konsep ngagai laki bini ngagai indai empu baka anak nya udah bisi laki udah bisi anak. Ambi ke banding. Mesti kitai betanya ngagai iya. Uhh. Kitai mesti ka jujur baka ni gaya tu begitu feedback tauka tindak balas mesti nya. Jesus pun baka nya aram enggau aku, aku deka meri nuan ai ti pemadu nyamai, ai pengidup, ai ti ngasuh nuan idup belama-lama iya. Nuan nak sigi enda aus nuan lebuh nuan ngirup tu ku iya. Aku udah bisi bekunsi ba sebedau tu nya. Kitai mesti ka nemu nya amen. Anang anang alah ditipu sitan kitai. Nya alai ukai nuan ti milih aku, ku Jesus madah, tang aku milih nuan. Laban ba bup John kitai ulih mereti ba bup John bab 15 ayat 16. Ukai kita ke milih aku, tang aku ti tang aku ke milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama aku. Ingat kitai nama tekuya tadi? Nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya, Tuhan, dalam nama aku, Jesus. Okay, ulih kitai meratika tu, Jesus ti milih kitai ari pun. Semua mensia dipilih magang. Tang enda semua dikangau nya nitihka Tuhan laban sida iya agi enggau dunya, sida iya agi bepangan enggau dunya, sida iya agi bekaban enggau dunya, sida iya agi betulak ansu enggau dunya, sida iya agi bekompromise enggau dunya nyadi dalam Kristus. Amen. Laban ati sida udah kebukai. Ati sida udah ba dunya. Enti ati tu ba dunya reti nya dunya bukai enda sama enggau dunya Jesus tentu ngelaban iya. Ngelaban peraturan Jesus, protokol iya, ngelaban jaku iya. Dosa nama reti nya senang aja. Dosa reti iya nuan ngelaban perintah jaku iya, perintah Allah Taala jaku iya senang ke nya aja. Laban tu mimit jaku iya, anang nipu tua nipu reti nya tua bedosa. Amen. Baka nya aja. Nya reti iya dosa. Nyadi sebedau kitai nemu iya ka baka ni gaya ka dulu iya milih kitai. Amen. Nya alai Jesus tu amat amat kasih ka kitai menyadi dalam Kristus. Kitai ngumbai iya nadai enggau kitai bisi ba dalam nuan enggau aku tang iya enda memunyi laban pengawa ti digaga tuan enda betul ngujungka penusah nempuh tua ngujungka penusah ngelantak tua. Nyu setengah seput tua nyu datai ampus kitai menyadi dalam Kristus. Nyu pedih perut pedih dada pedih runding kitai nyuka nyau da kitai baru kitai oh Jesus oh Jesus. Anang ngumbai Jesus enda ninga nama ti ke kitai. Au, 24 jam iya meratika kitai. Pengawa manah nuan dipeda iya, pengawa jai nuan enggau aku pan dipeda iya. Runding enggau ati nuan Roh Kudus ba dalam nuan diatu pan nemu nama utai ke ka iya man ti paling dalam ti enda temu nuan enggau aku. Ati nuan empu nya, ati aku empu. Nya iya. Amen. Terima kasih ngagai Tuhan. Nya alai lebuh kitai enggau Jesus, kitai enda bepangan enggau dunya. Nya alai kitai meratika ba John bab 15 ayat 18 enggau 25. Enti dunya begedika kita, tentu dunya begedi ngagai kitai. Laban utai tu nama nya pelaban, laban utai tu baka magnet. Amen. Magnet enti iya ngam iya besatup. Enti iya enda ngam, iya betulak pangan diri ngelaban iya. Amen. Lebuh tua ba dunya. Konsep tu tadi au ba dunya si aaa dunya siti tu dunya sitan nya ku mai dunya, dunya siti tu dunya Jesus, dunya Tuhan. Nyadi lebuh tu enggau Tuhan, makin tu enggau Tuhan, pengawa Tuhan nyadi ba tua, makin orang begedi ke nuan. Anang mereti ke orang begedi nya. Tang ba belakang sida nya bisi sitan ti ngasuh sida begedi ngagai nuan. Sida ngena apai indai kitai, anak kitai, laki bini kitai, cousin kitai, saudara mara kitai ke bukai dikena iya magang enti orang nyena betul-betul nitihka Tuhan. Amen. Mayuh strategi sitan tu. Puji Tuhan Roh Kudus madah ngagai kitai. Mimit mayuh bisi kitai nemu baka ni gaya utai tu nyadi. Amen. Nyadi, enti dunya begedika kita, ingat, iya endang dulu begedika aku sebedau iya begedika kita. Betul, laban tua datai tua madahka firman Tuhan ngagai orang bukai. Tang enti orang nya enda nerima firman nya, reti nya. Iya enda nerima Jesus. Enti iya enda nerima nuan ti madahka firman nya, iya enda nerima Jesus, iya enda nerima Tuhan. Nama kebuah? Tua ngemai Jesus ngagai iya. Ingat, ba bup John bab satu ayat satu, pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah dan Allah itu adalah perkataan, Allah itu adalah firman Tuhan. Nyadi, lebuh tu macha Bup Kudus, tu betunga mua enggau Tuhan reti iya. Laban Tuhan Jesus iya nya Jaku. Lebuh tu mai jaku nya ngagai orang, orang enda nerima tua laban tua madahka jaku nya ngagai orang. Tua madahka Jesus enta deh awak Jesus uhh meri nama nya nuchi ati iya nuchi runding iya tang iya nulak. Amen. Bisi pilihan ba dia tang iya nulak. Reti nya ukai nulak tua. Nulak Jesus. Orang ti nulak tua nulak Jesus. Laban tua ngemai perintah serega ngagai sida iya. Baka nya reti iya. Amen. Nyadi enti kita enggi dunya, dunya deka rinduka kita. Nyadi nyadika enggi iya empu. Tang laban kita ukai enggi dunya, laban aku udah milih kita ari dunya, nya alai dunya begedika kita. Ok. Ulun enda besai agi ari tuan iya. Enti sida merinsaka aku, sida deka mega merinsaka kita. Nama kebuah? Laban kitai tu sama runding sama tuju dalam Kristus. Sida merinsaka Jesus, pia mega sida merinsaka kitai ti pechaya dalam nama Jesus. Merinsaka kitai laban kitai ngerejaka pengawa Tuhan. Amen. Tuhan dulu suba diperinsa. Tang kitai enda ulih nyemaka pemerinsa diatu enggau pemerinsa Tuhan ti dulu suba. Nama kebuah? Laban pemerinsa iya nya enda ulih disebut. Iya dipalu iya disipat gamal iya ukai baka gamal iya agi. Orang bukai udah nya. Amen. Nyadi Kitai mesti ka nemu tu, ku iya madah ulun enda besai agi ari tuan iya. Enti sida merinsaka aku, sida mega merinsaka kita. Enti sida ngasika jaku aku, sida deka mega ngasika jaku kita. Tang sida deka ngereja semua utai tu ngagai kita ketegal nama aku, laban sida enda ngelala iya ke ngirum aku. Enti aku nadai udah datai lalu bejaku ngagai sida, sida tentu enda bedosa. Nama reti nya? Jesus enda nurun reti iya kitai enda bedosa meh. Betul. Tang laban Jesus udah nurun mati ba kayu salib, nunjukka kitai tu bedosa. Ukum Taurat ti dibai Moses nya mandangka kitai tu tadi pengawa jai ti digaga kitai sepuluh ukum Moses. Amen. Nyadi ditu iya madah tadi tang sida deka ngereja semua utai tu ngagai kita ketegal nama aku, laban sida enda ngelala iya ke ngirumka aku. Enti aku nadai udah datai lalu bejaku ngagai sida, sida tentu enda bedosa. Tang diatu sida nadai kebuah bedosa. Barang sapa begedika aku, begedi mega ngagai Apai aku. Enti aku nadai udah ngereja ba bala sida kereja ti nadai udah kala dikereja orang bukai, sida iya tentu enda bedosa. Tang diatu sida iya udah meda kereja ajih ti dikerejaka aku, lalu sida begedika kami duai apai. Tu ngamatka jaku ti ditulis dalam Adat sida, Sida begedika aku enggau nadai kebuah. Pedis amat nya menyadi dalam Kristus. Pengawa ti digaga kitai dalam dunya tu bisi kebuah mega betul. Tang tu nadai kebuah sida iya mebenci Jesus. Nadai kebuah, tang dibenci pia aja. Jesus ngaga utai manah. Tang dibenci pia aja nadai kebuah. Tusah nya ke tusah ku aku. Menyadi dalam Kristus baka iya baka jaku tu madah ngagai kitai. Amen. Nyemetak amat dinga aku. Kitai enda tau enda ngerejaka pengawa Tuhan. Semua believer, semua orang ti percaya patut ngerejaka pengawa Tuhan. Ukai duduk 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 aja minta berekat aja. Ujung-ujung berekat nya nyadi idola tua. Ujung-ujung sitan ngambi ulih lalu ngasuh tua amu mata. Ka ke duit aja. Kitai enda ulih bisi dua tuan. Tuhan ataupun duit enda ulih. Amen. Mesti ka milih siko enti enda pia kitai bejai siko enggau kitai deka ngemanah ke siko. Baka nya iya. Nyadi Jesus ngangau ke kitai pulai ngagai iya baru. Nyadi anang sekali-kali kitai bepangan enggau dunya menyadi dalam Kristus. Nyadi aku ka. Madah ngagai kitai anang sekali-kali kitai betuai ke dunya. Au, dunya tu orang kena ngelala Tuhan. Pengawa ti ngasuh Jesus tu tadi ka nganu ka ngasuh Jesus tu ringat. Ingat Sodom enggau Gomorrah. Kota Sodom enggau Gomorrah Pengawa orang dia ti ngasuh sida diukum ulih Jesus, ulih Tuhan. Maya nya dia bisi Lot, tang Lot dikeluarka malaikat. Amen. Laban pengawa orang dia udah chukup jai. Nyadi ka peda Jesus pun ukai tepaksa nang sigi. Orang ti besalah patut kena ukum betul nyadi iya sida kota-kota tu tadi dikena ukum. Batu labuh ari langit, batu api. Nyadi semua sida tu tadi tunggang langgang magang utai nya dia. Mati magang. Amen. Nyadi kitai enda ulih memain enggau kekudusan. Amen. Laban kekudusan tu datai ari Tuhan. Lebuh kitai betunga enggau Tuhan, kitai mesti ka kudus. Baka ni aku ka kudus? Begetu semak enggau Tuhan. Amen. Agi ingat kitai Abraham, ketegal iya percaya ngagai Tuhan Jesus, nya dikumbai lurus. Amen. Lebuh iya dikumbai lurus reti nya iya ulih semak enggau Tuhan. Reti nya tadi kekudusan Tuhan bisi ba iya. Amen. Tang ukai ke tanda nya tadi iya sebaka enggau Tuhan. Enda. Amen. Tuhan level iya nadai orang ulih sebaka. Nadai siku orang ulih sebaka. Nyadi kitai mesti ka ngiga Tuhan enggau segenap ati runding enggau semengat kitai. Nya baru kitai tetemu enggau Tuhan. Tetemu enggau Jesus. Sema jaku mukjizat pun datai ngagai pengidup tua. Penyakit tua nyu gerai kitai pan ulih muru antu. Amen. Tang anang gaga ku Jesus ketegal roh jai nya tadi ninga jaku kita tang gaga laban nama kita tertulis ba bup pengidup ti meruan belama iya ba serega din. Nyadi awak ke kitai selalu macha bup kudus selalu kitai mesti ka selalu besampi au awak kitai nemu bekeni gaya utai tu bekerja. Roh kudus tetap madah ngagai kitai. Ku iya madah barang sapa ngiga aku nuju aku sigi enda ku buai. Amen. Sigi enda ku buai laban ati Jesus enti ulih sebedau niki ke atas pengudah iya tadi angkat baru ari pemati iya bisi madah uhh lebuh maya iya agi disalib iya bisi nama nya iya iya bisi madah enti ulih siku pun aku ngai ngeleka ke iya. Nama reti nya siku pun aku ngai ngeleka ke iya. Amen. Nya niat ati juluk ati Jesus. Naka medih-medih adi regang maya nya. Amen. Tang iya nemu sebedau enggau pengudah enggau niki ke serega, iya nemu bekeni jalai utai nya. Tang iya mesti ka ngasai dalam tubuh jasmani, dalam tubuh kitai tu. Laban iya masuk dalam creation iya empu. Amen. Baka kitai tu betubuh ke tanah mega. Amen. Nemu pedis menya dalam Kristus. Pedis nemu, bedarah pen nemu. Nya alai kitai mesti ka meri maya ngagai Tuhan. Amen. Enti pengawa tua tinggi ga ari pengawa tua enggau Tuhan, udah enda betul. Ketu konsep iya. Pastikan Jesus tu diutamakan. Pastikan pengawa Tuhan tu lebih tinggi ga ari utai bukai, ari pekerjaan laban nya bisi cherita organisasi organisasi deh, organisation. Bisi cherita iya empu ke baruh mesti nya. Amen. Tuhan dulu udah nya tadi keluarga, apai indai, anak tu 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 baruh tu. Baru nya manah. Anang aja kerjaan tinggi duit tinggi ga Tuhan da baruh. Nya meh penusah udu datai ngagai kitai ketegal nya tadi. Laban ku Jesus nadai ngasuh kitai ngiga duit, nadai ngasuh kitai ngiga kereja dulu. Tang awakka nuan ngiga perintah serega dulu, kerajaan aku dulu, baru semua utai deka ditambah ngagai nuan, pia ku iya nya. Nyadi kitai mesti ka ngembuan ati ti aus ngagai Tuhan. Paling penting ati tu mesti ka selalu aus. Amen. Lalu tu nyerah diri empu ngagai Jesus semua kehidupan tua. Amen. Enda lebu nyadi dalam Kristus. Tu nama utai ke dipadah ku sehari tu, anang bepangan enggau dunya. Betulak ansur enggau dunya. Amen. Nitih ke dunya. Nitih ke modenan dunya. Tuhan dikemaruhka. Ngujungka penusah datai nuju tua. Anang ngumbai Jesus enda ninga ke doa tua. Anang ngumbai Jesus enda meratika pengawa tua 24 jam nyadi dalam Kristus. Iya, mata iya nama nya dini-dini endur mata nya. Amen. Terima kasih. Aku percaya nama ti disebut aku tu nyemetak amat tang aku menggalakkan kitai ukai meratika aku bejaku masa tu tang peratika jaku Tuhan ke disebut ku tadi. Au fokus ngagai jaku iya ukai ngagai aku. Amen. Enti ulih aku enda ngira subscriber berapa mayuh ka like berapa mayuh ka tang nama utai ka aku iya nya chukup manah bagi aku enti bisi siko orang betul-betul nerima Tuhan nyerah diri ngagai Tuhan udah chukup malaikat di seruga udah gaga. Amen. Ukai bepekit ka ngaga subscriber mayuh orang ke subscribe nya orang ke view nya. Betul kitai memberitakan firman Tuhan tang ba aku empu tadi ukai ketegal nya mega ga. Amen. Ku aku tu tadi lebih dalam ke ari nya au. Lebih dalam agi madah ke tu madah ke nya ngagai orang bukai. Tang nama ku aku tadi kaul rapat enggau Tuhan. Au. Kaul rapat enggau Tuhan. Nyadi nangka tu dulu terima kasih ngagai kita lalu aku berasai gaga ati bisi peluang mesti tu. Amen. Selalu meda channel aku video ti upload aku tauka video pengudah tu. Terima kasih ngagai subscriber kita ke viewer iya ke like iya ke share meh. Terima kasih magang. Tuhan memberkati kitai. Tuhan memberkati orang ke meda tu lalu ke memberitakan firman tu ngagai orang bukai. Iya ke share firman tu ngagai orang bukai, pas ngagai orang bukai. Amen. Tuhan merekatka kitai. Ukai aku aja, kita mega. Nangka tu dulu aku. Terima kasih. Betemu baru. Shalom.